Erasmi rotorodami praefatio in encomium moriae. Erasmus rotorodamus Thomae moro suo salutem dicit. Superioribus diebus, cum me ex Italia in Angliam recipre, ne totum hoc tempus, quoequo fuit incidentum, amusois et illiteratis fabulis tereretur, malui mecum aliquoties, vel de communibus studis nostris aliquid agitare, vel amicorum, quos hic ut octissimos, ita suavissimos reliquera, recordatione frui. Inter hos tu, mi more, vel in primis occurrebas, cuius equidem absentis absens memoria, non aliter frui solebam, quam praesentis praesens consuetudine consueuram, qua disperiam si quidunquam in vita contigit mellitius. Ergo, quoniam omnino aliquid agendum duxi, et id tempus ad seriam commentationem parum ideebatur accommodatum, qui sumst moriae encomium ludre. Quae pallas istuc tibi mihi sit in mentem, inquies? Primum admonuit me mori cong nomen tibi gentile, quod tam ad moriae vocablum accedit, quaes ipse a re alienus, es autem vel omnium suffragis alienissimus. Deinde suspicabar hunc ingeni nostri illusum, tibi praecipue probatum iri, propteria, quod solias fuius generis iocis, hoc est nec indoctis, ni fallor, nec usque quaqui insulsis, impendio de electari, et omnino in communi mortalium vita, democritum quend agere. Quamquam tu quidem, ut pro singulari quadam ingeni tui perspica citate, longe lateque a vulgo dissentir soles, ita pro incredibili morum suavitate, facilitateque, cum omnibus omnium rarum hominem agre et potes et gaudes. Hancigitur declamationculam non solum libens accipies, queu mnemosu non tui sodalis, verum etiam tuendam suscipies, ut pote tibi dicatam, iamque tuam, non meam. Etenim non derunt fortassis vitiligitigatores, qui calumnientur partim leviores esse nugas, quod theologum deceant, partim mordaciores, quod Christianae conveniant modestiae, nosque clamitabunt veterem comoidiam aut Lucianum quempiam referre, atque omnia mordicus arripere. Verum quos argumenti leuitas et ludicrum offendit, cogitent velim non meum hoc exemplo esse, sed idem ia olim a magnis auctoribus factitatum. Quant tot saecula batrocumium aciam luserit Homerus, maro culicem et moretum, nucem Ovidius. Cum bus iridem laudarit Polycrates, et huius castigator Isocrates, in justitiam Glauco, tersiten et quartanam febrim favorinus, galvitiem Synesius, muscam et parasiticam Lucianus. Cum Seneca Claudii luserit apotheosin, Plutarchus grulli cum Ulisse dialogum, Lucianus et Apuleius asinum, et nescio quis grunni crocottae porcelli testamentum, cuius et divus meminit Hieronymus. Proinde, si videbitur, fingant isti me latrunculis intrim animi causa lusisse, aut si malint equitas in arundina longa. Nau, quae tandem est iniquitas, omni vita instituto, suos lusos concedamus, studis nullo omnino usum permittere, maxime si nugae seria ducant, atque ita tractentur ludicra, ut ex his, aliquanto plus frugis referat lector, non omnino naris obesae, quaex quo rundan tetricis ac splendidis argumentis, volupti qualius diu consarcinata oratione, rhetoricen aut philosophiam laudat, alius principis aliquius laudes describit, alius ad bellum adversus turcas moendum adortatur, alius futura praedicit, alius novas de lana caprina cominiscitur quaestiunculas. Utenim nihil nugacius quam seria nugatorie tractare, ita nihil festivius quam ita tractare nugas, ut nihil minus quam nugatus fuisse videaris. De mequidem aliorum erit iudicium, taeci nisi plane me fallit Pilautia, stultitiam laudavimus, sed non omnino stulte.
Iam ero ut de mordacitatis cavillation respondiam, semper haec ingenis libertas permissa fuit, ut in communem hominum vitam salibus ludrent impune, modone licentia exiret in rabiem. Quam magis admiror his temporibus aurium de licias, quae nihiliam fere nisi solemnes titulos ferre possunt. Porro, non nullos adio prae postere religiosos vidias, ut vel gravissima in Christum convicia ferant citius, quam pontificem aut principem levissimo ioco aspergi, prae certin sicquid prosta alpita attinet. Atenim qui vita hominum ita taxat, ut neminem omnino per stringat nominatim, quaeso utruis morder videtur, andocere potius ac monere. Alio qui quod obsecro nominibus ipse me taxo. Praetaria, qui nullo hominum genus praetermittit, is nulli homini, vitis omnibus iratus videtur. Ergo, si quis extitrit, qui se se laesum clamabit, is aut conscientiam prodet suam, aut certe metum. Lucit hoc ingenere multo liberius ac mordacius divus Hieronymus, ne nominibus quidem aliquoties parcens. Nos, praeterquam quoda nominibus in totum abstinemus, ita praeteria stilum temperavimus, ut cordatus lector faclesit intellecturos nos voluptatem magisquam morsum quae sise. Lequinem ad juvenalis exemplum occultam illam scelerum sentinam usquam movimus, et ridenda magisquam foida recensere studuimus. Tum si quis est, quam nec ista placare possunt, is altem illud me minerit, pulcro esse a Stultitia vituperari, quam, cum loquentem fecerimus, decoro personae serviendum fuit. Sed quid ego haec tibi, patrono tam singulari, ut causa setiam non optimas, optime tam entueri possis? Vale, disertissime more, et moriam tuam suaviter defende. Ex rure, quinto idus junias.